Arkanor bútore héndilla Rohingya báiyain edde bóinaindóre Busidongor mazé, hás gorí Mondu edde Busidongor mazé Mog bagir torfóttu Mog bagi ma golibálla bóli hoiyéne aró matta mitingor sáte tará Rohingya ókkolore dhaki anar Mog bagi golibálla kucíc gorédde, inor kessú hóbor loi. Ar ARSA de héndilla RSO ar itarálloi sáñt no dibálla bóli tarár torfóttu úcen gorédde Rohingya ókkolore, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Borma Bangladecor mazé faní uçí ana bicí manúic ókkolor moot óiye, ar manúic ókkol din bodin háite loite duk fadde, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí na Copio de Copror mazé hás gorí Aikkafor mazé héndilla Mog bagile militari hamla gorí na Rohingyar moot óiye de, inor kessú hóbor loi enar. Israel edde Gaza loi enar, Israelor torfóttu hána der bóli hoiyéne Amerika loi enar hás gorí enar. Israelor manúic héndilla 200or uore foijjonto manúic mari félaiye ar héndilla hospitalot bótti óiye de, inor kessú hóbor loi enar. Hás gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morodor bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2 tarík, 6 mac, 2025. Morodor bái, hás gorí enar Arkanor bútore ze ekkán Busidong asé, Busidongor mazé héndilla Inchong bóli hoiyéne ze hodin fara asé, ar oinno oinno fara ókkolor mazé héndilla kessú Rohingya ókkolore Busidongor doóine dutoré zaga híinor mazé héndilla Rohingya ókkolore dhaki anar hás gorí enar Rohingyar ziín zimmadari adai gorí de Mog bagir loi enar úcen gorí enar solede héndilla kessú Rohingya ókkole ar kessú Rohingya ókkolore fara fara zai enar dawot di enar héndilla Mog bagir torfóttun Mog bagi só fúañti mili enar héndilla taráre héndilla mitingor mazé buágare baade Arkanor bútore héndilla hátiyar ókkol loi enar ar Mog bagir loi fúañti sáñt diya fore Mog bagi ma goli enar héndilla training ókkol loi enar ar hátiyar loi enar Arkanor mazé tuáñrattún mukabela gorá foribó. En hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttu Rohingya fuain ókkolore héndilla 100, 150 fuain ókkolore loi zai enar hás gorí enar tará mitingor sáte hoódde héndilla yó dahá zar. Ar sáte sáte hoitó sáde, tuáñra zodi Arkanor hókdar, Arkanor hissá bono en zodi hoódde óile, añárar fúañti tíyai enar héndilla militari asé, militari loi enar mukabela gorá foribó, ar hás gorí enar ziín ARSA de RSO asé, iyare asé, itarar loi sáñt no di enar, itarar loi e thaimor uore zodi faredde óile mukabela gorá foribó bóli héndilla Mog bagir torfóttu Rohingya nojuwan fuain ókkolore hoódde héndilla yó dahá zar. Ar sáte sáte tarár torfóttu hoitó sáde héndilla ARSA, RSO iyare, héndilla tinnúa foijjonto tim asé, iín loi enar honó ottór mazé héndilla sáñt no dibálla, honó thaimor mazé héndilla hána fina no dibálla, honó thaimor mazé héndilla Rohingyar fara ókkolottún héndilla taráre modot no goríbálla, ar honó din taráre information no zanaibálla bóli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttu bicí bodda dómki ókkol diye hoódde héndilla yó dahá zar. Ar ziín manúic ókkolore dhaki enar Busidong toónottún, hás gorí Busidongor utoré ziín manúic ókkol asé, inore dhaki enar hoódde Mog bagir torfóttun, ziín tuáñrare dhakké de manúic ókkol asé, tuáñra eçé bútore de ARSA loi sáñt de manúic ókkol asé, ar ze farar mazé ARSA loi enar sáñt de fara enar gura zali di félaiyum, ar fura fara enar zedún manúic asé beggúnore dóri enar ziínore sáza dóna sáza diyum, ar ziínore mari féla foré hínore mari félaiyum bóli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttun dómki ókkol dedde héndilla yó dahá zar. Baró surote militari hádi badi ba tarálla honó zator de no, kintu Rohingyar bútore ziín hátiyar diyé parti ókkol ail de tarálla mani ki bodda uggúa bic, bodda uggúa Azrailor nan Mog bagi hoóde inolla bóli hoiyéne. Baró surote zodi héndilla ARSAr nam zodi fúinne zodi hoódde óile, ítara furai félaibo de héndilla Mog bagir torfóttu héndilla sistem loi enar Rohingya koum ókkolore Mondu de Busidongor mazé héndilla estemal gorédde héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar Arkanor bútore ze ekkán Copio toónot de héndilla hás gorí Aikkafor mazé kudurotir mosibot ói enar hás gorí faní uçí enar ar manúic ókkol háite loite bicí dukkór hálotor mazé ar hás gorí enar Busidongottú de Mondur mazé héndilla sistem bilor mazé háli ziín tambu bani enar hás gorí enar Mog bagir torfóttun hono hon bilor mazé háli loi zai enar farattún elai aijjé. Ar héndilla Aikkafottú de IDP hísabe gorí enar ziín bilor mazé háli tambu bani enar táikke de asé, iínore héndilla din bodin zorodde faní ókkol, boiyar ókkol ónor duara, ar manúic ókkol háite loite no fadde, ar manúic ókkol gór duar báñgi giyé de ítara héndilla biza fura ói giyói, tará háibolla bát nai, no háibolla soil nai, no háibolla kessú nai de héndilla bóli enar, ar maincóttu gaa zor uçí enar héndilla ocúkor mazé honó daba ocúd gorí no fare, ene beca beci manúic ókkol mori yó zargói, ar beci beci manúic ókkol lutfat de héndilla yó dahá zar. Ar din bodin héndilla Copio town hoóde héndilla mazé héndilla militari loi Mog bagi loi gotá hailla yó hamla ókkol gorí enar héndilla beci beci Rohingyar fara ókkol, ar Rohingyar gór ókkol, ar Rohingya ókkolor sózon foijjonto héndilla Copio townor mazé militarir torfóttun hamla goijjé de íbar mazé moot óiye bóli hoiyéne héndilla Copiottú uggúa Rohingyar torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Ar sáte sáte din bodin héndilla Mog bagir news ziín asé, iínor mazé yó héndilla Copio town hoóde héndilla sóoror bútore, shortcutor bútore lafélaibálla tarár torfóttun héndilla militari loi din bodin zon ókkol solai enar. Militari zodi lara zodi bon goré, zodi hoódde óile de, lekin Mog bagir torfóttu lorai bonno gorí ene din bodi hámla gorí ene short time-or bútore hás gorí ene Soppiyo hoóde town inan beci bák loi ógiyoi, ar kessú baki asé, inan olfo time-or mazé loibolla tarar torfóttun furafuri kucíc gorí zadde híndilla yó dahá zar. Beradar bái, inar sáte hás gorí ene Bangladecor refugee camp-or mazé kessú Rohingya ókkol híndilla beci duk tokolif fadde híndilla yó dahá zar. Ar híndilla Bangladecor mazé kessú zagar mazé zin faní ókkol uçí ene híndilla Rohingyar gór ókkol dhufi giyé de asé, ar kessú Rohingya ókkol oinno oinno zagar mazé zai ene híndilla fahari zagar mazé sahara loiye, ar kessú faharor dhak loi ene híndilla gór ókkol asé, in kessú bángi suri enar fahar ókkol zulai ene híndilla bángi suri enar zonor duara beci beci Rohingya ókkol duk fadde asé, ar háite loite yó duk fadde asé, ar táibolla hono time-or mazé ekzon ekzonor sahara no de nolla buli ene manúic ókkolottu bisa fura zindigi gora forer. Ar híndilla camp 20 hoódde híndilla mazé híndilla 8 lombor block hoódde íbar mazé hás gorí enar híndilla goto hailla bijoli mari enar, bijoli maranor duara híndilla tinnó foijjonto Rohingya ókkol bihóc ói giyói, ar tarattun mani ki ucúk óiye de híndilla system. Ar ekkán góror mazé híndilla duwá foijjonto morotfua mani ki bijolir giya fori enar mani ki ucúk óiye de híndilla system ói giyói, gail ói mani ói giyói. Aró híndilla mani ki Rohingya ókkol beci duk tokolif fadde dahá zar. Toi Allar hukum kudurotor musibot ói na din bodin Rohingya koumor uore yó híndilla ar fura duniyar maincór uore híndilla din bodin musibot ókkol aiyér de híndilla yó dahá zar. Allah taala Rohingya koum ókkolore Bangladecor refugee camp-or mazé zetará gór ókkol báñgi giyé de asé, tarare wafes gór ken bani de, ar zetará hána háito, hána háibolla duk fadde asé, tarare hána ken Allah taala rizuk milai de, ar hás gorí enar zetará dabai ucútor elaj gorí no fare, tarare Allah taala zoldi zoldi dabai ucútor elaj milai de. Ebabe beggúne dua gorí bole refugee camp-olla, ar góronor bútore ze maa boin ókkol asé, taralla dua gorí bole aca gorí. Beradar bái, inar sáte hás gorí enar Israel loi enar Amerika loi tara dunu zonor, dunu dormiyanor torfóttun híndilla uzon gorí enar hás gorí Palestinor de Gazar mazé dui sátta foijjonto modot goríbo buli enar tarar torfóttun already meeting-or sáte híndilla tara bidibi misi siseppa gorí enar tarar hotábattári hoiyé de time loi enar hás gorí tara híndilla Rafar border loi enar híndilla tinnó sairgán foijjonto assom ókkol bani enar, ar hás gorí enar Palestini ókkolore Gazar manúic zin asé inore hána dibolla buli enar hás gorí enar híndilla Israelor torfóttun hána ókkol dedde híndilla yó dahá zar. Aró sai tate híndilla hána dedde héçe bútore manúic híndilla zai enar zam ói giyé, karon híndilla tokriban házar házar manúic ókkol híndilla Gazar manúic ókkol hána loibolla giyé, bout din bade híndilla ek sátta bade híndilla hána ókkol mile manúic ókkol hái loi no fari, manúic ókkol mori zargói. Ar din bade asé hána ókkol mille de híndilla buli enar manúic ókkol hono kessú no sai híndilla hána suraite giyé de hé time inor mazé manúic ókkol beci jam diye kar, híndilla beci jam ói giyé kar hána loibar somot mazé híndilla Israelor torfóttun híndilla hono haban fous ókkolor torfóttun hámla gorí no uzan, hámla ókkol gorónor duara ar kessú kessú manúic ókkolor híndilla tokriban 15 zon foijjonto, 35 zon foijjonto manúic ókkol ódor mazé mori giyói. Aró híndilla 150 zon foijjonto hospitalor mazé bórti óiye, ar raitor mazé híndilla 179 zon foijjonto ehón already hospitalor mazé asé. Híndilla Israelor fousor torfóttun zin hána loibolla manúic ókkol giyé tarare ki óiye de hámla goijjé de. Ar híndilla hospitalor bútore 179 zon bórti goijjé de, ér bútore gail óiye de, ér bútore híndilla 21 zon foijjonto ehón time-or mazé mori giyói, ódor mazé 35 zon mori giyói, hospitalot golai de 179 zon, hospitalot golai de ér bútore híntin ódde 21 zon foijjonto mori giyói buli híndilla Al Jazeera de BBC-r hóboror mazé leikké de híndilla yó dahá zar. Ala Palestini ókkolore zin Gazar manúic ókkol asé tarare hána dibolla buli híne Israelor torfóttu, Amerikar torfóttu tara dunu zone, dunu zonor torfóttu meeting-or sáte hotá hoi bade hána loibolla giyé de héçe bútore Israelor fousor torfóttu híne hámla goijjé de, iín óilde bodda háiwani adot. Iín baáre surote Islam hoóde koum ibare baáre surote zin Yuhudi ókkol asé, ítara lohma fosón no goré, ítara lohma dei no fare de hínan buzá giyé, hodún maincóre hána tuáñra dór, diba de manúicore amatta hátiyar solai na manúicore maror en zodi hoó de, ítarar bútore bodda eggúa háiwani adot asé de hínan buzá de híndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte fura duniyaiye ehón din bodin híndilla háiwani adot gorí ene híndilla manúic ókkol mari félai de, iínolla buli hoinar fura duniyai báfa sinta gorer de híndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ene híndilla ze manúic ókkol mari félaiye, tara aró híndilla bidibir sáte híndilla kessú hotá fusár goijjé kar híndilla tara hoódde híndilla tara Hamasor loi enar taalukot asé de híndilla manúic ókkolore mari félaiye. Ar Hamasor mazé taaluk asé híndilla manúic ókkol gail óiye buli hoinar tarar torfóttu Israelor fousor torfóttu boyan diye de híndilla yó dahá zar. Beradar bái, baáre surote hono koume no saá de, Musolman hoóde hín duniyar mazé zinda táko, Musolman hoóde hín ekká cúndor gorí sole, dua hána hái farok. Na, honikka ki no goré, fosón no goré Yuhudi koum ókkole. Aijja Rohingyar hálot tan só, hoóde Amerika endilla gorér, Bangladec endilla gorer, falana dec endilla gorer, hone kessú no goribo. Zetodin hátiyar dóri enar mari enar Arkanor bútore zetodin añára Rohingya koumor rokto yar age zendilla bácai, hendilla gori na bácai enar zodi nizor hók right loi no fari, zodi hoó dile hono dece Rohingya koum ókkolore dec loi no dibo. Honikka no matibo, beggune bos endilla tura tura hána hábai hábai refugee camp or maze zindigi bor, mane ki zindigi ekkore guzaribálla hendilla kucíc goredde hendilla dehá zar. Beradar bái, aijja añára hóbor loi dóra fadde video beci beci share goriba, ta ar uggwá báiyor hañsé denda gori, ar bái hendilla bála lage zodi hoó dile ar sar Instagram ot subscribe gori diba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.